Esta no, Balú. Con esto llegamos a Cangas d'Onís y a los lagos. Plátano Balú, plátano Balú. 41 kilómetros. ¿Qué lo vas a poner en el Facebook? Ya llevas 41 kilómetros.